Bini Karbi Anglong adang along kaprek adim rong lidun asong si dipurong supi along taprek jam adim along than rong lidun rente. Sonsi council kuni agriculture rong theang sangkur anglong longkam timung arong penceng lok kaprek adim along tarong lidun rente. Kidam tang arkoi ni phai pho arni arkli dunde atum an pini thang ciklu ni phai pho arni kekoi arat atum rongker lidun asai deng pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Luru langsung rong gethe arong along ta than rongker lidun Karbi Anglong Autonomous Council atum pen thang ni phai pho arni ke hoda tengsi bini son thak si luru langsung rong gethe arong sitame than rongker li pomsi ada papor malom pen jai mek ateng pensi saya moklem pon. Rongker aduan along si kasadi pomsi la sopi hempu mukrang ase arklipon lapente tipu than inglong kiria than lapen kado kawe si karkli pomsi vomut vokan kimisen ajok pinengan nengkan kereng dokreini kidona longji pusi hempu mukrang adorbar mai phulun se timung pen pachini pon. Bangso long Karbi Anglong Autonomous Council iam Horen Singh be lapente iam roton teron DTC Chairman Rakro atum tame chitong dun si RDP dun si EM Horen Singh bepen rongker karli an kacheleng atowar selam ponpo pusi lamcak pitekan. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. National International along rukasen kramsa ason ke patu ke thek lapente ke patu anong e asarlang ki undun ajoini Karbia khaya phan mahang ke paklar sita alang lila anang deng jepale dundet apita Karbi Anglong Autonomous Council CM EM atum pen thangnat akerap awe lapente karjuta awe pinlang alang ni dongkam mukam han thor rongmi ingti arong arat atum aphan nongmi kiwan lapente karju ning jeparong alang ni rukasen kramsa dongkam mukam rangsina kules along si Charlie Bob alang si Sarbora lapenta sarpi setame awi tanglo lapenili asona khela along chipati dun laso chipati along dun mili aprang si ke chipati dun mili daksa do marathon along pe ke long dun mili fasanong AC long dun laso marathon along 10 km lapen kuthot lasu chipati det pen api milia ko chipati dun thula ladak 44 Karbi Youth Festival lapen kasapen kipatik pon along mil chipati dun latani marathon la dakta 10 kilometer mili dakta long dun sing sianong e along si long dun lasu pen api akoni li kuthot khela dun thula lata lasu chiklo thak la February 25 Great North Sun Run to la 7 state pen ki patik pon la so long stamini li chipati dun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. West Karbi Anglong District angkang kaparlo hongkram ronghang hiti aklamalong nithoma praman long rikre ni sarpo habe ningkane segamai piki pejut. Bangsa mailong alhi sarpo man pen kecetong dun Karbi Anglong Autonomous Council IM Mongol Singh timung Dr. Mansing Rongpi MSc Prabhat Chandra Taro titular Hasnu Chairman long rikre hini habe rong asar pin puatum cetong dun pen RDP dun. Dr. Mansing Rongpi kaningje ponke hako penta Karbi akhaya tumke methang bisar kindar ing thirjir pen thirklong anparata council abe langap Karbi akhaya atumke bisar kindara rondo. Kacopha luhia tum khaya phuthak jumisen alam chethansi bangso mailong instamjin pen pichun pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.
Cinthong MSC constituency kaparlo Cinthong amlapher kapatho klam along Assam Sarkar pen kepajir ponten crore apoisa auditorium hill lapente indoor stadium lapente gallery open state asai kam non malong ke patang dapji pura sai kekle matung do de sangse pen kabor ipon labang so asai jongsi tangdet lote Cinthong arisoi janga tumta ason kacipati aprang kidam jia phan chisik ji pusi Cinthong arisoi janga tum chithan pon